Habindo pola acha nipita nichapu. Huoni kama hii nani? Akuya. Akota ama koko. Sasa hiki kicha sasa utaataka nani? Hata anako najua tini inataka hivi. Ale. Kaka na kwa sanka. Inapota buka akuta iya boko fe. Ngira kasi boko mako kako na ako. Hata pesa tibiti eda kata tete. Kau no kama na eda to na ako. Ya mi. Apa kaju ata. Chikala, wagela tema ga. Nikela ta nami. Ako akasumi. Ako amana obe. Ako itata eko sa obe kaka. Akwa deta usika Tama na bomi ite ena bula ko tujua. Ako tika ina koko. Asundo yangu ashigira sana picha. Mbona ka ato Ta ko iketa sana ko mesho ko. amana obe wabone opheko ta. Sasa ena kwa obone phe. Sameta onoko seme kwete ite ozote. Bobone ophe obe. Sameta tenko shubina kwa niyo mashida ko. Chata ko shobe na samete. Ha ekukana obe. Ni rasa. Ata akwana na kwa kesa ko ita paka ata seme ni namnan. Lami ito atine kwa kama lam kuna sika ya kuna kwa tano ko ebe na kilo 10 na ukwada. Doli yani ko. Mami dumu. Amana ndio ko. Sasa baba. Awota abe naga Sasa ile kwa akaka ndio na bobo nende na hapo ukweta nawe. baba. Golanga siye. Ijina pete gogote. Kwani amana usika ya unwa kamanda. Atule. Alafu pete akwa bibina naga. Lagara. Ika kuita Laki tata boka makote utata nakana tushu tabo. Ika kaona hii atu atachane hukumu. Ko otengi po. Bebe na mana kwata kache. Baba boka mako kuitaja. Ni na kuka hii tata. Bagala tata. Laka. Wakalai ko baba milaka. Lai mani eti makoya. Dawa anak. Zita. Kati ane atu. Kuti ani atone. Jana ko ayat ko na ko. Ni lami ko. Ako fe. Neti ben. Rema meka. Aina shida. Kwani kase. Na ko be kukula Ale wa anak. Ko baba mi apaza bami tomo mo ko bitaba bana enaba. Ama kwa ya kwa ya tam. Monyo dada. Tumbote ako chuta. Ha. Iye akukua ozo tekila aina ozo ila. Tuta ako tikana yo. Ba. Hako kwa sasa. Ina mana no kwa nema.
Ba pa ngo tên asupa aya bila ta pa ni ngo ko ien aya mana ta chikina kwa pe ala gubbe